taem mi stap lo skul, ol perens blo mi i no moa save afodem blo pem skul fi blo mi lo yunivesiti. So mi dropaot, i had blo faenem wan wok from mi no gat skils, mi no gat nolej. Mi bin luk ol koligs blo mi, ol klasmet blo mi we oli bihaen, ol skulmet blo mi we oli bihaen lo mi. Mi bin faenemaot se oli wok lo ol gavman ofis and praevet, so mi karem infomesen lo olgeta. Afta mi go rejista lo YCV. Some of the challenges that young people are facing, a lot of young people are unemployed, and a lot of them are using the alcohol, drugs like marijuana and other stuff, yes. So what we are currently doing is trying to help them to bring them in the youth center, and then we encourage them. We do have sessions where they go through the counseling, and then we identify areas where we can help them to build them, and then we involve them in different programs like Ready for Work and Ready for Business. Mi duim Ready for Business program lo YCV lo 2020 go kasem lo 2021. Gat ol financial saed we mi tekem blo manejem bisnis, mo ol challenges we bae yumi fesem taem we yumi stap mekem ol bisnis. Sam oli no moa save kontiniu from maybe oli no moa gat spes blo go lo wan skul, o maybe perens hemi no moa save afod blo pem ol fis blo olgeta. So i gat fulap yangfala we oli stap olbaot nomo olsem oli no moa save, no moa gat hop, oli no moa save wanem blo mekem o faenem wan wok blo wok lo hem. So ol program olsem nao we Youth Challenge hemi stap ofarem ya olsem Ready for Work ya, hemi wan gudfala program from hemi helpem bigwan ol yangfala we especially ol dropouts we oli stap nomo lo haos. Hemi wan trening we wanem nao ol skils mo nolej we yu sud save bifo yu go blo mekem wan wok, aida lo praevet o gavman o eni, yes, NGOs. Ol trening olsem hao nao mi save ansarem wan fon kol taem hemi kam in, o hao nao mi sud gritim wan klaen taem hemi kam in lo wan ofis, hao ol aproj blo mi towards ol klaen, ol bos blo mi. Youth Challenge hemi helpem mi. Fastaem mi lo saed blo bisnis mi fraet blo tokbaot. Be nao mi gat konfidens. Evridei wok blo mi naoia hemi mi wan waef insaed lo haos, mi wan mama blo tu pikinini, tu boes. Hasban blo mi i wok, hemi wan tija. And mi gat smol bisnis blo stoa we Oxfam Youth Challenge i bin givim 40,000 like 3 years ago. I think it's one of the challenges is the teenage pregnancy. For example, like we, in 2021, we registered 645 plus young people, but among this number, there are 445 young single mothers that they within that big number 600. So we create a separate program for them that addressing these young single mothers. So we bring in gender-based violence training, and then we help them in different skills industry. Bifo mi joenem YCV, wan bigfala jalenj we mi fesem afta living yia 13, mi kam mi faenemaot se mi pregnen, mi gat wan boe. Afta long hem naoia mi bae perens oli disaed se bae oli no moa save helpem mi blong kontiniu long further study. Mi stap nomo, mi lukluk, mi faenem wan wei blong mi save sapotem mi wan. Afta mi kam mi go, mi traem evri bes, mi stap mekem smol smol wok blong helpem mi blong mi wantem se mi kontiniu long stadi blong mi. So tru long ol trening we mi go tru long Youth Challenge, hemi helpem mi blong mi manejem mi wan. Afta mi tingting tu long aedia blong bisnis. Evri dei mi karem inkam aot long smol prodak we mi mekem, mi yusum, mi no tingting blong sevemap haf i stap bek. Tru long trening mi save hao blong sevemap Smol savings and expenses blong mi oli income we hemi kam. Afta mi luk se hemi helpem mi bigwan. Olgeta olsem long vilej, we mi save luk long vilej o iven Vanuatu, ol yangfala gel oli nidim experience mama o oli pas tru long ol rod ya blong oli helpem olgeta, blong oli givim laet long olgeta. Be sapos yu kipim yu wan, yu no talem long olgeta, bae olgeta bae oli se, no, blong mi i finis ya nao, mi blong mi blong haos, blong was, blong mekem hemia, hemia i finis ya nao, mi kam mama, mi mared, mi. Be potential blong yu kam go as far as mi tede, hemi bigwan long ol yangfala woman. Yes. Iven sapos yu karem pikinini be yu wan single mom, you can still do it. Olsem se naoia mi skul olsem wan training tija, so mi save se long future taem bae mi wok, mi gat wok, mi save helpem famili blong mi wetem laef blong mi. Be hop blong mi long future se bae YCV o ol narafala organization ya bae oli oganaesem moa program olsem hemia we YCV i stap mekem ya, olsem Ready for Work ya. Mi jes wantem talem tangkiu long YCV, and mi pray and hope se YCV bae hemi kontiniu blong helpem ol nara yangfala, ol nara wan we oli stap bak long ol komuniti we oli stap stragol blong faenem wok. Perens i no moa save afoodem blong pem skul fi blong olgeta blong kontiniu. Mi hop se YCV bae hemi helpem olgeta blong oli kam olsem mi we mi stap stap long moning ya. Mi glad tumas tru long trening ya. Olsem hemi bin sapotem mi long dei wan taem mi joen, i kam kasem stil on kasem tede we mi save mekem smol olsem bisnis tru long ol prodak we mi stap mekem. These young people have a lot of good ideas. And they also, I would say, they also an agent for change, because once you train them, you help them, and then they can make change in themselves and the communities.